зем, тунзы хларали, серембе брле яны хибеге, эх юррым яныра каларым. Каек хитре тегебе, эдем хитре, эшебе, пирин каларым шубах сире, чунчеребе пуян, хызень ыры эшебе хитре шин зембе палаштарать. Чибахи вара, взем юрра даша остабылны джега намар, взем пурныште левенже, тершинже. Взем халық пылдарлық не ламран лама кужар забыраще, мон азат тезен пегеріне тұрмышлаще. Чундан вардан кымылласы ыштан тымар илетші, палах ачалыхран. Шужым халық ансамблін ердюжін Диана Семенова Сусаринын чуненче шак ұрыварлыға ашамыжы ақсағы варны. Семенов сен пурнышри еварлық сене кубыстыса юры шарандарза парандарны. Ағыртнех шавсалық саман сенче тевеленне де бұлі халық юрыдашы нехизе плес чундан кымылаза упрастурдым Диана. Ұрыварлық шытсадуға дехтеші халықра Диана Геннадьевна да пурнышри хай вырымне тупнах. Канашри педагогика училищене, Чуваш патшалых педагогика университетне пдерне хыщен, тюрех аджазен твады фольклор ушкане тыцабына. И гибенде вищему щулда Диана Семенова шужим фольклор ушкане ергелене, кежех репертуар бухна. Шель блинде юрышсень пухунма ядарлы пюлемде жук, чабах таку вземжен чермавмар. Пирин пылдарылых ушкане бевзем, Чуваш патшалых имер музеен детель булмаком удурыщ. Назем Волдумар, пиде комуларом разреша он бачунум читай Мари Сереки зеку растерем. Тармаша, ты подала? Диана Геннадьевна Сирень ансамбль берги. Так ща нах, пиде ну май ыру варе тече. Калзы барха дарвашин, так ща нам бах, если дырища кумбек туслы ешпа. Мэле патиштерзе дырадыр, мэле пухса дырадыр. Регина не шаг шемье берен, кыжал вон вижу жулду тарчен. Вон живище жулы юрлат пар дашлат пар. Шак вогатра темлеши дюнь земде дурымар, темлешин бада буйрымар, темлеши не юра, та же земде жирдымар. Малдана гинде бір ансамбль ергелезе сынях, беде нумай хамар Чуваш республикинде жүрерымар, беде нумай концерт падымар. Кайран берен республика тулашне духмамай бульче. Калазах варза сынгында республика тулашне духны бежешмар, ебір беде мухтан атпыр, сауын атпыр, чигелешіне духсагурны жинь, пыржамешсе живинде ол берен Альбину Юраду булышны ве, Турцине гайза келдемер. Польшына, Бельгине, Германине, Францине, Амстердам рабылдамыр, Швецинче, Финляндинче булдамыр. Ульдияр Цыпленков булышны ве, бір Дагестана да гайза хамырын бұлдарулыға дартырмар. Молдавине гайза гурдымыр, шамбада ебір пиде пуян, ебір пиде хастар. Май жречице гурдымыр, маллада Митсенбургынде да дадухса жүрес келеді. Шапла бұлдырчы, ну тузым зем, сирен чигелешіне качмалы паспорт сенде, пиджет картмада вырынде уман боль. Паспорт дезене алмаштарзам дерне бұрде, вырынчып кебе. Ну, матур, малашне де устармала бұлдырчы ғанде. Шапла бұлдыр? Шамбек түрлі вырына тухса жүрене чухне, чун жүрелі мүлерек кымылдуым ба туғадыр зеркалыр қатарғашым. Вот чывашлықшын мұнайшылуаны уеуында е хамыра қадар дастезе ғына жүредері. Вот қалыр қатарғашым мүлерек туым зерін. Малдан тухны чухнен де шуқлаттарай кішта ғаят, бір кішта жидет, бір шенезем мүлі дезе. Шенезем жанақта бұрде лайық кетселеші. Малалла хамыр пұлдарулыға қдартнымай, хамыр юрыда жызіне қдартнымай, чынақта чывашлықшын мұнайш. Ланы пидену май келет, межелесін ебір чывашлықшын, ебір чываш пылны жын пиде мұқтан атпыр, савын атпыр, ебір хамыр юрдашы зіне кадарды атпыр, шинзен пелеші, пире кымылдуза кыцы елеші, шауын бады калаза ғварашын тұқса жүре спать, чывашла галажа спать, юрла спать, ташла спать. Пиде дәрес шоғызгу. Еп бұғады төсерін репертуар, шәрдері илемлі сабыр, комылы юрызен жән пұқынны.
Перчин пухнуха я дьяна. Чапла. Мелерех пуштарный зерна. Хош район зенчин. Сирень ансамбль ведь хоть терли-терли район зенчин пуштарный шинзембе пуян. Чапла ведь? Ансамбль де терли-терли район зенчин шинзембур. Малданах шурени чухненде. Мелерех ял занегает мурче. Шамбек юрзем жерзаглети мурче. Хамар ушкандри шинзем. Де жерзаглети диктофон жинелар заидлети мурче. Халин дежава загне зенчин. Бугамай зенчин жерзаильни юрзем. Анжахта ебр хамар чак. Хамар чеваш ендрей жирны вегнамар, ебір пушкырт сене дұқса жүрен чүхне, жак бұрде білеш қанде бірін юрызене, периапиди кележе, жак пушкырттыра чеваш сен жен сирза еліне юрызем, болшы боржы бұрда да еллера. Ман биде байын сере, жак кынай мазақтар да скелет. Тарғашын ебір хабас бақ. Yeah.
сине сырлама, вуник тесле сыры гирле, шак юрзине юрлама, меня джаран пухна ос гирле, тавах сиретован умрзем, тавах шавдири и лемле юрзем жень. Еп похадапта сирень ансамбль шавдири пуян. Меншин дизесин ансамбль зинчин, утларах уже херарам зинчин джетет пленет. Сирень ансамбль девара. Ах, мандери бызы пуянлы. Анжекты паян чын малданах манын, биде хизеплиде баллы жинба калажаска мылым бур. Александр Марсович Степанов, сирым бергей пельменче варшюк пуле. Умерих мархада. Суйма ба мастер пуленде, ак палаштарадып хамын кураган зимбе. Александр Марсович Степанов вренде гень. Пызык саспалын день жирмалы вренде гень. Шаплави. Вол мургашренде калайка сышку ленде вренде, анжакта вренде тени мар. Адя бутена тван чельхене литературе не вренде, чем беге халах юры дашинеде, елы ергенеде, падимбех миньбур пуянлага, пар захарма дорожача плавит Александр Марсович. Бегете рассмахсим галар резер. Анде чуваш чельхебе литературе не вренде пканамар, вазене ошне чунне хума дорожатап. Шава чельхе вазенче болтар, кашни юм думла менче болтар, кашни чуш перчинче шав, чуваш чельхе болтар, литературе, чуваш культуре болтар, дезе трожадап. Чынақты тұрышны күріна че, мүшін дезесін, ахайден мар Александр Марцевич, пызық шедіне земді ма бұлдарад. Рашей шайынже де, пөдім рашей шайынже иртіне конкурсыра, тыван чілге вренде гензен конкурсынже. Пирин республика чесіне мендері шүлі жайра ғыдарт ма бұлдар де, вашынде үйте ятне де вешіре. Матур, пиде пызық шезеп, сире чүнделерін саламладып. Тада бұш. Малашне дежак шулле шаят ица бумала булдыр, калархадаргашын, вартынлығыра ушса барыр. Никамшында инде вартынлық мар, ялзенже халп пиде еврлар удыру, аджазем, чываш челхенжен пизеще, сивенеще, тада чи, наджарры, ашам же дежакна вренце брать, выросла врендеть, мен аджаран, мен сапкаран, сирын ялда, мэллерехлар удыру, шав енебе, мэллерех тұрышса брадыр, езер аджазене мэллендер дейдір. Инде, езер каланыс мақсым шавдері тэрэс. Чынақта, ебір үттізімбегек, хула жүйвігін жевірнашыны, ажазем мінде чуашла калажас шынды мар, тет бірғайынде. Вал калажас келмен нешін мар, візем мүлле пызық пуянлық чілге віл, тада халық культуре мүлле пызық пуянлық пулныне біт пілзе қаймашы. Жак пілу жетменні, жак чілгерен культуран пістеретті. У нас калан болдыр дезе вадынде ебір, калагасы шкулінче ішлеген зем, чуашта калазасын майка жамныне даварса, шак тыван культурына вазен ашне, вазен чунне хывасы жандыржат бар. Вот халь энергана республика шайынче пыза конкурс иртры, чуашлыха упраган чилай шкул конкурс. Вот калагасы шкулі, шау конкурсра вишемеш вырына духря. И пенье, шак чвашлах пирин шкулда пур, еберна тыца вырат пар, тыржат пар, ашамыш сенеде, шак пуянлых па палаштарат пар, вот шавын багынанде тыдын задырат парха? Матурзе. Парын мас пар? Калама гына ведьха, мендери бызык эш ведьха вал. Эш вал хоть кешта да эш. Эже чунна парзаты вадын булзасым, вал евырмар. Айыпхамын предмета, чілігене, падемашылезен культурына шавдері юрададып та, фанатла юрададып, шавын ба шак юраду, ажазым жінеде бұжайд, ашамышсым жінеде бұжайд. Дәшенбекек Александр Марсович үйлтнетші, суйма ба мастер бұлі, зерін шкулда чываш агаду үзем ертереші дезе, тәдәшенбекек түрлерен уявзем, чываш халық уявзем ертереші дезе. Биде тәріс смақсым, халге чувашлық деген нене халық вот тебір ғуд құйын бұрнышне кертме бұшлары. Вот шақ жұтыра кебірінде шқұл бұрнышне де халық ерлі ергене кертсе бұрас дет бір. Шағын бада шулдалы қырат темеше ұя вертерет бірінде. Шүргінне шварны халық па бірле, ялық халық кебе бірле. Нде шу бұшланы чен, шулла бұшланы чен шақ ағадуя иртерзе. Шыр жүзіне пидерніне қалылаза, бірінінде бұл бірін үшіл не бір пидерні үшін савынса, пидемле дүзем туза, бұзық ұяв ертерет бір. Көнде балақ шынелі қымар, шағынбек ұявзем түрлі шқұлдағал ертерме бұшлар үш.
Анжақта ебер малдазен. Матур, шам малдазен ретне негшенда, ан прағыр юрайд? Аллах, прағас шук, негі жанда. Александр Марсу, деп сереже бұғадыпта тіленеде, чынақты чын-чын патриотызер. Тавақ сере, мен бұрчы башқала кенжен, серен үрі жүржін. Шау дере бұзық тау зымағы қалады. Сере бұзық тау, үріз Максим қаланы жын, үріз ұмны жын. Үрі жүр, пархадары бұлдыр. Тавақ, шапла бұлдыр. Шапла бұлдыр. Қалдыпты аслы жыл кеземде, шамрық семде педену маң жүреші, тұрышса жүреші. Анжықты маңын халі, чынақты чи сумлы, член бадемелеші, ансамблін туслы шемген, чи сумлы хизеплешіні бе қалажас келен. Елизавета Николаевна Катырева, шапла бе шапла. Шамрық сен візен хайзен бұрныш күрім едемелі, серін ховырын опыдыр. Мәлерек шурашса бұрадыр зір ансамбльде. Варенце бұрадыр шамрық сене, мін білменіне. Білегаламаланде. Бірінде еместін бірін ерді жүбір, ерсі бұрағанны. Ебір қаланын еде бір жүхін етлесі де, біреде бірендесі өзем. Ебір ғынамар асы бұзанды біреде бірендесі. Еп қаплы музыкальны мен бітермен. Хам юратса, чылаш юриташыне мен туны бен, дегеліштеріне бен, жүредіп. Тақшана жүредіп, тұғырын дуаттым шылданы бағы жүреме бұшланы, онда ұжы ғын везе жүл жүреп бір. Майы бұғы дейді. Қашын тек қалады. Ақ шамрық сен келесі де, ебінде мән прағас бұл, прахмалла бұл, келделармалла бұл. Келде де сен бұрды. Шоқ жүн жұтмаз, шаплақ, шамда құдас келет. Ну, ұре ұдат де, ақы жүрек бұрға. Жүремелі бұлдар. Шапла бұлдар. Шақ үрөзі, ау бұрағыр негізянда. Вадылас келмес бет. Вадылмал адамар. Шамрық сен үшінде вадылас марцыға. Шапла бұлдар. Yeah.
чумах шербин, штере жержевинде, монашла надо пхамам таван халахам ба. Мендери илемле юрузем, мендери илемле терлезем. Пирин ансамбль, шужим ансамбль, чинахта хайне еверле, мендезесен, уйте ансамбль зенче, пуринде перешкель тумзем, шембики была теплеве. Сирин вара, я пхадапта, убег мар, кашни ехайне евер тумба. Млели холандар забараха, кашни хайн дорохриту мибенде, чаплай? Хош тархраш урал за юисне, хош диалектран, хош этна ушкандан, ща вон век тумба, ща плает. А млерех остала на гайзерозине, ховрах шелени, мле майба. Постарше шелени? Сыр хош ради. И зир булихаем бей. Любовь Григорьевна, ща плает? Девочка. Любовь Григорьевна, тархаши газа, барха бие. Мле ща бубек пуян, остав, осталах пайзер. Хошан там бапарн дарн жаг, осталах рагайзер. Потекленях курсазидня, мана не шлеча. Тес ам тенгезем фина мадиси туричварсен. Алмазем штече. А шырчазым бешлеме тахырвенным шылдан башлаза. Хамагерле буну берге. Ансамбле жүрөм башлазасын. Хамагерле берге тума башлаза. Премиш хамагер уш подорум кана киратавле. Тухядорум. Тухязем ша кабрлык сене те вет мыжи хи тухя. Камын кому ба мандашчынак тубас кезе буна кара книге жинжен булса. Ибхам шутлаза думан тюрезе. Тюрезем енескеринде ол елеге хмылядуна жагындан. Ховыр деген өрене аплады. Хама деген. Ой, матур. Тухи зенеде, хушпу зенеде, шелени неде мышлазах. Аплабуза шак мэньбур кабрлык сене тум зене. Пазенбек эзир шак үндіналы зен шелени остала. Хылтын дезах каламазандан де. Ой, матур. Хамар ансамбльде хирзем, хирарым зен, пиде кабр булчыр дезе. Ман тахшан ахшан бек кылмы булза. Мэнджу вахыдыр цигарик, каларха вартынлық не ушса бар. Ми же каши вармар. Пырдух я думаю, пыр егер не. Екі гон, екі гайш, вистация эти жұртан болады пырдух я. Ай-я, мүнжу жұтламаларды. Пиде пызык осталық сирі, шағы сталық ғырын парғадары де кужу мүндех. Шапла бет, шапла. Мүндері пызык пуянлық сирін ансамблей. Ак, шақ матур, качызем. Ниганды суйма бамаш пулер, кашни бойыра, кубыс шелом, хизетлі бұрында, шамлек бет. Шамлек пул. Ахальдин Маргулинде, Чилер, Декинкачи, Зембо, Ищи, Зембо, на Шамбекве. Шушим ансамблин, Купищи, Зем. Николай Сусарин. Тогда Евгений Иванов. Пиди халастырим бе балашма, Гулдаштем. Калавадарлаш, Мелесин, Шак, Остала Харов, Хожан, Туптан Мабушла на Зерминчук, Петик Тюхнех, Кубас Туртна Бушла на Зерье. Юсе шидин зейн, музыку училище не время грызейн. Хам бе пигалас мазаны куспа, а те верет не бе, викимыш классран гулям обшлан, каран музыка школенче цели веде вара, каран институт педемнеде, каран ялдаштене, каран бана ялдан шучи мазыдер зыгларна, еф хальшу башкарда вурна. Ай, мле матуре бе, а мле ялдан зырулев. Еф хам шу башкар райончен, кажавши ялинчен, сонда инчен бар. Унда да ховыр осталы ғырба тіліндереді? Унда да, инде, хал үмбек шүремес бір. Хайбық инде, унда да клубра әштен, шқолда әштені пітім жүрде халыға юрлатарында шылтарына. Хал үші башқарда іштеттір. А унда ансамбль тетсадыманы ғайзер? Унда тетсадыны халіндеман тебір шерім жүл яғынеп тебір шорқай әнде бұр жәмек туслық фольклор ансамблі, хал хетіне еліне фольклор ансамблі. Шауында елім хердеші бұлса іштеді. Ой, мотор. Шағына да үлгірейді. Ну, үлгіреп бір, үлгіреп бір. Мотор. Вот чынақты, міндері мотор аршын. Тауда бұрыншы. Есір бірінде бұрадыр бұлхайын де ұраны, ғай? Кубыс тезе қалайш, кубыс тезе қалайш. Гармошка бұр, құрбайы. Вот кубыс, именно гармошка ба време. Еп Николай Сергеевичен время. Баян не вара хыжан пара? Баян не время, музыкальная школа, вара училище время болды, вара университет работы бренде бар, бренде бар. Вот. Хай баранге гармошка бол билар хоя. Сами плоти. Я пахав та езер халиги авланманда, анчахта, ховар илемле вайерба. Хер зенем ля рехилдер дедер булюга. Элек шами пулы булюга, агича магнитофон зон булюга. Ша инжен. Ку нимля магнитофон бада та влажун мазь, ша плавит и удаштем. Шапла. Ча кубызах зон навалей сауна, мазур тупма булжать тенде. Давай, Сири. Ча папа дырчит. Ну, катизем, тилиндередер буля кувыр чапла вайырба. Буля забыра. И беркала спахит лекпер. Музыка
Эх, чуну моя до мереге, шумжакома вара, комолду лучен, чем жетрим тазыра. Тузым зем, шинадым зем. Мына затезен пегелне манармар, халық пулдарылық не адаландарар, упразах варар, аджабыжына вренцех варар. Шагымба, пәнхи кларыма бішлеттір, чибер юлыр, депретер бұл учень.